ua e alo fatele, lo mātou leo e I le nei lava ainga, ua mātou alai nei sapei oe ua oti, sa tatitia umai, le nei ua malolosi, ua toe nono fo mai, ua whaawhetai lau pule, no leo mai le nei, ua tu inatu, I mātou manei. E whai mau au na, e tau tua atu ai I lau lava fionga. Loma tau leo e, I nā fio maia, tātou whaatasi ma oe, I tua so uma, ma oe leo, ia e whaasino ina, o mea mātou te whai, ai whai mau viinga, o au na nei. Hallelujah, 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 hallelujah. Vi ia le suafa o le atua le tuma, le atua le alo, le atua le nganga paia. Whaunuina lo suafa e whaavau la bona o Iesu le ima le whaola. Talo le iai o lau whanau ilunga le nita e o fau, ma le aso fau. Ia tu mawatu ia te oe le vi inga le whaamanu ma le whaane tanga wa o e lava e te la e le vi inga ma e pale le vi inga e ala ia Iesu ke riso lo mato wa le ima le whaola. Tasi mai ele nei tai au, tai tai mātou le au la vea ima le au whaasoa o la ua fio. I watu mea uma I lo vi inga lau upu, le suri o wae ma le malama I o mātou wala. Anga le lei mai whaasoa mai le nganga pa e tau le whai mātou le ie ma au auna le ie. Ha wā le ie le wha le uina o lau ua fionga. Whaia le mea te whina ngalo ai ona o Iesu. Amene, ma amene, ya. Whaatalo whatu tātou. Ainga leita au, o wholo whatu, tai au mātango fie sheli leipen, talo whalava, tinata talo, porto fine, ia, whamnuia le atua, ile angai mai le ataimi, ma le ataimi, anga le iatu fo ile ainga, le asemana onga whawheiro ai. Hallelujah, ele atua le mana onga, e gata fo ilo ila atua ngai mai le ataimi, ma le ataimi, whamanu i atu le atua, hallelujah, ile maftanga ile nei tai au, ia, o le atatou te ia ili whiau o le atua, ia, o le amio a Paulo, a oite Salonia, tofu e tatou ma le amio a, tofu e tatou ma le amio e whai, tofu tatou ma le whatinonga e whatino ai, le tu langa o ngā luenga, le atua tu ine I tātou. Hallelujah. Te wa aile kalesia, ma le tatia meo le kalesia, te wa aile malosi, te wa aile vai, te wa aifoi, winga o tangata, a whaiwhaianga o tangata, le malolosi o tangata, ia le tele vave mai o tangata, e whapena le tātou tilo mo tātou, e whapena fo ina fua I ele tātou. Mama ia tu ile tu e fesoa soani mai, fesoa soani mai tātou te le mawhaia, se mea I lunga o le kalesia e tātou te wala au le nganga o le li, whatupuina pele fia ma le ori, o le ale whaiwhaianga o tangata, o le ale whaivave o tangata, o haitu ainga, whainga o le hatana, le e tala no, le apostolo le nitai au, o le winga,
Ale le amiu a Paulo a o te Saloni o le alto inga. Matau ni o Paulo fato ate abai. Fato au ese mai tonu o Filipi. Ele whaingo fiele o langa o Filipi. Haleluia, ele whaingo fiele o langa o Filipi. Haleluia. Ia o le ua umatu Filipi sa waina le kare se matau le foi Paulo sa i tonu o le fale pui pepese ei le kare se ei Filipi. Haleluia, o loka. Io e sai le poto o ngā zonu o le poto e le fia. O ia isisi e na loka ai le apostolo. Haleluia. Io e ona o le anga ma le taumu whai o tangata ina ia fasioti le apostolo. Ai anga le leila ma le le ia te oe ma taimi umatatou te whasoa i le a taimi ma le a taimi. E fisoa sori mai le le i o popo ngā mo mawhatianga a o tātou o iai. Pape na ona ese mai le apostolo mai Filipi. Ia le ua o mai te Salonia. Ia le o tātou whalongo i lato tusi o Paulo, o Sila, o Timoteo. Ia oka ia le atua pe ona iai tono le o le ngā ruenga lea. Ia fia fo i o lato loto i le amatanga o le. Le lawa o mai awa o outou lava, le ausoi. Wa outou loa o lo mātou o watu ia te outou. Ele i whaalea o ngā ina lea. Ele i whaalea o ngā ina lea. Ne o mai tonu le karesi. Na o mai maletala, na o mai matinga, na o mai mawhale. Ma le saua ina aia. Ele a vea na saua ina whapele toi o i whaistala ina. Ele whapea a ua whai ia mea ma mea atiri mumu ai. Atiri whaau sofia ilo lato fia ma le oli e whatino. E whaau ngāo lato soifua ma le ola. E au nai ia mole tala lele. A ua o taimi o fi tā ma whainga tā. E loa il tātou savalinga anga e hato ile atua ma ia fesoa soari ma ile atua. Ile whatino ina o mea umalau. Anga le leile atua i lea taimi ma lea taimi. I ile ila au tato i eila ile nei. Ma henga le tai afo mai tala le tuspa ia. Ile i whaalea o ngā ino lo lato wo o mai. Aia. O outou lo o lo mato wo o atu i ate outou. Ile i whaalea o ngā ina lea. Ile i whapena me musu ai pe whape tuu nānu. Ai tato wo i se simea ma tato kolosia tu lo tato wo sao i akaia. Tato o ai tuu te Salonia lea. Sele mānei o le tala inga le apostolo. Vi ia le li. Ma le loto te le loto whaau. Le loto atua, ma le whina ngalo le atua. E whaau ila na tala inga. E le i whaalea o ngā ina ni langona. Ai ana mawhau i le atua. Ia fesoa li mai ma whaola mai. Ai ui lava ina mua ona tinga ina o i mātou ma whaalea ngā ina i Filipi. Pei ona outou iloa. Ua mātou loto te tele. Ona o lo tātou atua e tautala atua i ate. Tautala atu i ate outou i le tala le leia le atua. Ma le fina au te lava. Ia lu tātou whaalongo le mele sa whamatala atu nei. Tinga ina na iuso mai Filipi. Aia. Ele i tātia ai pe tau fia ai. Pe tau fia ai le finau le apostole. Whapena se inga i ate oi. Awane i avea ti ngā. Awane i avea whainga tae. Tu tupu mai tono ngā luenga le tu. E tau fia ai oi. E tau fia i tātou mai mea. Ua musu pui e lii. Ua whailo mai e lea nganga pa i e aon tātou whaia. Ua olo mātou wapopo i atu i ate outou. Ele i whaia lea malesise, po lea mio leanga, po le whaole ole, mauti le i whaole ole outou, mātou te le i whaia i sea mio leanga ona o ti ngā olo o mātou mai. So le ae sau ma se ti ngā mai se me ae whaalave mai se hallelujah. E te tauna e toa, e tauna i eise mapu sanga o lo mawaia. Taha lofa i le au apostolo. Taha lofa i au auna le atua. Whanongo i o lato leo, a wā olo mātou wapopo i atu i ate outou ele i whaia lea maresise. E nao se mea tau na whatino. E nao se mea tau ina tau tala atu.
Aia, o loto ato ale au apostolo. Au wa ole whaamalosi mai le atua. Hallelujah. Praise God. Po ole amio le anga, po ole whaole ole. Ai pita i whapei, ona ta tau i le whina ngano le atua, na te tuina mai ia te i mātou, le tala le lei, e whapea foi ona mātou tau tala atuai, e le ina ia fia mai le tangata. Hallelujah. A ole atua, o le tofo mai i o ta mātou loto. O e tau wai mai i le. Hallelujah. Ai pita i, whapei ona te tau le whina ngano le atua, na te tuina mai ia te i mātou le tala le le. O le au le ave le au apostolo. O le a fo i tātou te aveina. O le a fo i tātou te whasoaina. O le a fo i tātou te fola ina. O le fe au mai le atua e le o se fe au. Hallelujah se whapoto putonga po se tangata. O le fe au mai le atua ina i o tātou whatino ina. Hallelujah la tātou pitola au mara tātou whatu a inga tausi. Hallelujah mai le atua mea uma. Le fa umatu. Hallelujah e fa pea foi ona mātou tau tala atuai. E le ina ia fia mai tangata a o le atua. E se le mana ia a. E le fa pea ina ia fia tangata a le ina mātou tau atua le tala lele. O tinga ina le apostolo. Saua ina le apostolo. Aia. O mea fia ia i lona tangata. Ole oli olinga le i lona tangata. Hallelujah. Bifo ona ia i loa lona saua ina o le ekalesia le o tofia whaapitoa oia. Hallelujah. Eta ita i le au malanga o le tala inga o le tala leima le tangata. Hallelujah. Ma le whao le tanga mai ake riso i Yesu le ali i ma le whao. Hallelujah. Le whapea mai. E le whapea ina ia whafia tangata. A o le atua, o le tofo mai i o mātou loto. Au noa o e mara tofonga. Au noa i tātou mara tofonga. O le mea mai le atua. E ao ona tofo ina lau savaringa. Tofo whawhea. E ao ona tātou iai ma le atua. O mea uma e sila fia e le atua. Hallelujah, e whaatupu ai lo umalosi. Na te tofo mai tinga. Awa i tinga asa i ai Filipi. Ua tauna me. Ua tauna ofi. Ua tauna leto e fia. Tala ia ele apostole. Esel mana ia o lou tala ima lou mauti noa lelei. O le tala lelei a le atua le te tala ia ele o se tala lelei a se ekalesia. E leo se au nanga i se kalesi o le au nanga. Hallelujah i lumo le atua o lo. Tofo mai i a te i tātou ila na ngaluenga i lea taimi ma lea taimi. A le eila stofofonga i a te. O ele stofofonga i a te au. I tātou te leo i lonto i ngā savali lea tātou te savali. Po malosi, po amai. Po tātou vai. Aia, whaalongo wai le sasa ma popo ngana o ia le au waenga ia. A le whao, le tau mai, o le tofonga na mai le atua, ua mato umalosi ai. Hallelujah, o le tofo mai o le atua. Te ilo ui mai le pongi sasa ia i loa atu le malamalama. E matautia lava. O lo ui mai lea whaingata e te ati atu. Ma e baba o le ala upo e whaiwi ia oe le atua. Whafta ia oe le atua. Alo wanu malouta li tonu o le atua na ia tu ua oi le bele te savali ai. O le atua na te leo ia te oe. A o savali Iakopo, a o savali Iakopo ila na malanga i patana rama. Ua moe le ala. O whaatalata mai aua le langi o le ata o le atua o lale iai whaatasi le atua. I lana savalinga a wale whaataunu wina o le mea whina ngalo i eile atu. O lo sauma ti ngā le uso aisia. O lo sauma le fefe.
O lo sau ma le popole. Ona o le vao ia malona uso. Whapena tato ia i le vao. Oe malo uso a tangata le vao. Oe malo so se tasi tātou te whemisa i tātou te whe ua. A whapela ua maua mai tātou le toa whima lea ma tātou mo. Me le mai se tasi. E mai le atua nei mea o. Tofo le atua i ate. E po le ala utala a whai maua le loto whamanga. Male nganga o le alu ese atu male a inga tu ilunga ina ia. Hallelujah. Tātou o e tusa male mea o fina ngalo ia ile atu. Sola ese. Alu ese. Ma aise mea e toa fi ma lia e ila usavalinga. Ni ia le ali praise God. So ula sua leben talofa ngese talofa vi ia le li taimo le hanga me le inga. Hallelujah, praise. Ai se fita ai se fainga ta ia te oile ala. Hallelujah, mo le tātou savalinga. Alo ese. Hallelujah. O le tali file mu. E li liwina ai leita. O le mamao le malanga ma le mele sola i ele tangata le sola i patana rama. A le ua moi le ala. E le i alu ese ma le nu. E le i alu ese ma le a ai le no foilon ta mao pete. O se vaenga o kanana le i la tote i aima o na matua. Aya, o le taua i misa i lunga i, e whapena o na tai le atua i a te oile me te alu ai. Ina mana ia lo mawhau tula i te alu e se what. Talia le whatonunga le tina. Talia le musunga le tina sawia si autama. Sawe alu i lau tua ngane. O i patana rama. E te nofo ai. Se ia uto e watu se fe au e winga ia te oile vao o e malo uso. Ta le fia wa ia to olua oti whatasi mai le aso e tase olua tati tia mai, olua tino oti. Ai sau e alu. Ia le atua, Sally Bridget, talofa, le ainga o le whatotu. Hallelujah, sau e alu. Aftai mo le whatalofa. Iwa pe na fo in whatalofa tu lau polo kalame siu tatu. Ainga talofa lava. Iele. Sau e alu. Wala i o le atua le musu pui ali. O le leo o le tina. O le leo o le atua. O le si ufofonga o le atua. Le musu pui ali i le tina. Ina ia whaile tonu le lei. Ina ia whata unu wina. Hallelujah, le poloka lame le atua e winga, hallelujah, i le atali o apera amo le atali o isa ako le uola mai akopo. Aru ese, pena se fe au fo imo oe mai tatou uma lava e pe ona iai. Ai eise mea o, eise fe utai, o eise misa, o e tu ilunga e alu eise mea e te mafuta atua i le atua. Alo va isa wo e taltal no va pe a me e te ita i lo uso pe a po le ase me tu po fa penale alu e Jacob. La ita i ele atu i lunga le e iai fo i le atu i a te oelo na atali i mono na fi. Fa longo fo tala le apostolo le tato te iai i upo le apostolo. Hallelujah, mai le apostolo, hallelujah. A o le atua o le tofo mai i o matou loto. Sai ei le atua fatasi malana au una le apostolo. Nei loa le apostolo lona vala awina e abe le tala le inu ese. Le ua o mai le apostolo oka sitinga. E mana tua le apostolo le anga le mea saia faya. Saia sawai le ekalesia le atua. Le ua sawe momoli ise anganga, momoli ise loto. Fa malosi sosetas. E whape nā le winga, hallelujah. A ua sautau mai fita ma whainga tā, le waru ese mai eima, Filipi, hallelujah, whaawau mai, hallelujah, sa ei fo itangata te Salonia sa iei i whaalongo i le apostolo, le wala tautu e maua le apostolo, au wale o mai le apostolo i te Salonia, ia le fola i e hallelujah, ele ina i o mātou whawhiawhia ina tangata.
O le upu fo ile na fai le apostolo ile ekalesia I karatia. Mātou te le whaaviavi a te utou, mātou te le whaafia utou. A wana whaapea mai tangata lo mātou wala awina. Ia lai me wana inga ka ufua mako au ngā lea tu. E le whaapea na se au ngā lea tu, a le alo whaafia tangata. A e mō mai nei tu, a tātou te le whaafia ina se tangata. Ia lofa mai lea tu, ia fisosoari mai lea tu, wani o tātou whaafia ina tangata. Hallelujah, tātou te iloa atu le loto la ai tātou tau whaile whaafia le mea le mana o le tangata le ai. Ia o tātou whaatonu ina I le suafa o Iesu Keriso. Le mea e tatau ma le mea e ono mea ma le tala le leia le ali. Ina ia tātou whaafia le atua. Tātou whaafia I le na wala awina I tātou whamai paulo ia kalatia. Ana mai ngata lo uvala awina. So le alme wala inta wa ole au na le atua. Le alme uta wa ia ole apostol. E le mai ngata lo uvala awina. E se alva awinga le ngabala aulia ia ole au. E ila atou ole au farsai ole au tusi upu. O fai taulanga maosi taulanga na o mai ai tusi. O te alu e fai vol fasioti o ila tau mata toso o mai whaafale pui. O le wala awina na mai tangata. O lo wala awina na mai le lotu o iutai. A le wala awina lea o te alu ai o le wautula ai ona na ia whaali mai ate na whaali mai le tangata tonu ane le o te ina ai. Le tangata tonu ale le ala ino ubita ia I o le lotu po le ale lotu o le lotu a Keriso mo o tangata Nasareta o Yesu ale ua mafetau I le ala. Te le iwa ai ai. A ole si ufufonga na fetara I mai male malama na taia ia. O le leo na ufa alongo atu o Yesu le Nasareta. Lea la ua outali tonu ma o fatu atua. O le suli o le sui o le atua. O le atali o le atua. O le si ufufonga lea o le atua. O me atua o le tangata lea. Lea whaapea na maliu le sātauru. A ua to e fatu ina. E monia. O le mata upu I le sātauru. O le valea le ie o I le malaia pe awhai e le talia. Le fasata roina o louta ngata tuai. Ina ia fele wa ina I tātou I le leo le atua fo I mai I le ali. O ia na te matua whaamanuia mai ia te I tātou. Hoi pule li ma le whapea mai ei apostolo. A o le atua o le tofo mai I o mātou loto. O iloa le le apostolo. Ona ti ngā maona. Matau I vinga o le whenga I mai. O mea lava o lai I le atua. Tai I le atua I a Iosefa. Alu atu I le apopua ngā ati atu I le apopua ngā ati atu I le apo uli ati atu I a whaingata aia. Whai maila na upu I tangata tautu waina. Tau ia ina e aru. Ia eta ua ui a Farao. Ave esea ui le nei fale. Wa uti le whaia se mea le anga. Ia lofa mai le atu. Ia le li. Lua tausanga. Ai anga I mai lo le atua. E whai le me fina ngalo ia I le atua. Hallelujah. Whao ngalo nātali. Hallelujah. E tala noa lo nātali. I le ola ma whamurianga ala SS. I to tonua I kubito whatalo atu I lau sunga le angelu tau, talofa. I lau I le ofisa I tonu o tahuhu. I el ngata fo I leo sunga I whatonu I ia le li. I anga le atu le atua, mpa I atu le atua. Ngaru ngā amata o le tai au. I ia le li. O leo te I tusia te Salonia.
O le amionga Paulo I Tesalonia na faitono Tesalonia le taimi o le ngā ruenga le atu e whapena o le tatou ngā ruenga. Tatou te tilo tae fua fo I mea uma tatou te whaia. I le musunga le nganga paia. Hallelujah. Tatou te whaalongolongo I lona feta lai mai. I lana taita inga e whaia I lea mea ma lea mea ma lea mea. Vi ia le li. Praise God. Roi pule lima. A wama tau te lei whai lava se upu e whavivi I atu ai. Whapei ona outou iloa. Pe whaia se ufiufi o le manu. E pei ona sila fia e le atua. Mau ke lei whaia se mea. Ma tau te lei so ona whaia se mea pe whavivi I atu I ate outou ka Tesalonia. Hallelujah. I ia leli, pe manu I o mātou tino, ma mea o ia te I mātou le ai. Le ai ma se mea na whaia malo mātou manu. Aisia, o mea uma na fua I mai e le atua, o mea na wha o penga I mātou e le atua, o mea na wha lava ma ufiufia I mātou tino e le atua. Mātou te le popole se mea aisia o ia o lo mātou. Ole foa I mai ia te imato. Our provider, Jehovah Jireh, Jehovah Rai o ia o le foa I mai. Mea umalama e whaalava e whawhanga e whaainu e momoe I mato o whale mato te no nofo ai. E mai ia Jehovah Rai o ia o le atua foa I. O le provider le o nei whamoe whapera I tātou o mea uma tātou te iai tātou te ilunga le mativa ma le tangori maea. O wha oa ina I tātou, o wha ta mao a ina I tātou e le atua. I lava I so o se mea ai mea inu. O te wa ai e te wa ai tātou te wa ai le amatanga o ngā luenga sa tātou mati tiva. Sa le ai se mea aia o tātou safa wha I lunga o wha manu yanga le atua. La nā fionga I a tā vita e te laulau mai mea o le lao ai maha ui luma o e ita mai. Wa e wha uina lo ulu le soau. Ua tauma sua la ui o wha manu yanga nā. O wha manu yanga nā e le masino o tātou tilo iai. I le anga le lei wha soa o lo tātou tapa au o langi ma lo tātou ta mā o langi. I le ataimi ma le ataimi. E ui lava ina mawhai ia te imatu. E ui lava ina mawhai ia te imatu ona ia mawhatia ai outou. A wao apostolo imatou. A keriso ai matou te le sa ilivi inga maitangata. Po outou. Po oistangata. Mātou te le sa ilia se mea mai a te outou. Hallelujah. Mātou te le mana o foi se mea mai a te outou. Mātou apostolo. O mātou au nā le atu. O mātou tangata tāla ili whina ngāla o le atu. Wa umana whaaporo kala me ina e le atua mea uma mai le amatanga le whia ngaina tuai o lona ata lea. Le ua mātou atu ai, oi mātou au nā le atua. E tau te fua I mea. Whaos e le whaape ina ia whaafia ina mō mātou. Vi ia te utau le ai. Wa whaapolo ka lame le atua o tau. Whaapolo ka lame fo I le atua I mātou. I mea uma mātou te anga I atua. O tāpena e le atua o tau tau si mātou. E whapena fo tātou e ngā le atua tātou iai. Ma e iai. Whapokala me oele atua, vise mea ai malwhaiwhia. Whapokala me le oele atua o lau sifulua I lea, o lau taulanga lea, fisosoani mo le whaiwhia. I ia le atua. Ai whamai le apostolo e mātou te le whaia whapea. Mātou te le whaia whapea. I ia le li. O le tala le apostolo I a Korinito, I estaimi tātou atu tusi a Korinito. Tala le apostolo. Mātou te le whaia whapea.
o wae le saunia le whanauni mea ma matua. A o matua e saunia mea mo whanau. Le tango le apostolo lu I maile e kalesia. E lo se mea le tau te whaia. I le taimile nei. O le sauni mai e le whanau o mea ma matua. A le whako a makaranganu veko. Na ilo le li ale vai vai. O le ata o le tino ke riso po le kalesia. O le whanau o le whaifi au. E tā pena e le whaifi au le upu le atua e whawhanga hai. Hallelujah le kalesia ia marolosi e tā pena le upu le atua. Ina ia maua ailo oli oli. Hallelujah o afita o ati ngā o le ale. Le tau o fitaia ima oe. O le upu le ale atua e tau whaifi au e whasoa atu atu so o mea ai mea na. E te ai ai. E le saunia e le whanau. E te le saunia se mea ai e le whaifi au. Ai sauni le whaifi au le mea e wha malosi e ilo loto o le upu le atua. It's all from God. E le o le malosi o le whaifi au. Whapena Paulo. O le mea le lato e Paulo le whainga na lantala inga. E nā te ta ua I lato umalama. Wa maua mai Korinito, maua mai Filipi o lana whanau so se nu. E le saula Paulo wapa ai e pe malosi pea. No. E tilo Paulo I lana ngā ruenga e tauna ia whaia. Once na te whaia ma le whamaore, once na te whaia ma le whiawhia. E tali mai fo I ma whawhanga mai le atua. E ala mai lima o le ekalesia. I ia le ali. O le atua na te whaia nei mea uma, na te whaatupuina nei mea uma. E le whaatupuina ona o le tangata. A ua mātou anga malu ina ua mātou iai a te outona. Whapei o se whailele na te tausile lei I ana lava tama. Ia o e whalongona I. Whailele whasusu. Whape nā le ola au auna o le apostolo ola I loa. Ola ma ai ma le manino na te iloa atu le awala mai le atua ma le porkalame le atua vai o ia mea. E le ise to olua le apostolo. Ai afa alongo I lana tautala. O le tautala al tangata e whaili to olua. Ua masanina amalita mai titi abe whaasusu I lon tine. E le wha. Aya, ona oa onga le anganga pa ia. Hallelujah. Ia mawhai ona lata mai ai lo loto. Lata mai ai o tātou loto. Au mai ai le anganga o le tangata. A whaalongo I le tausinga e le whailele o lana tama. Pe a whaasusu si ana tama. Oh, praise God. O le ata lava o le atua. Whawhanga ia te I tātou. Whasao. Whaola ia te I tātou. A o tato I e tala inga o le whingaro le atua. Mero pule vanse. Sa whapea lava lo mātou ma ele ngā I le lofa I a te outou. Na mātou mana na o le fia a matu I a te outou. E le na o le tala le lei I le atua. A o mātou lava ola foi. A wā na lofa ina outou I mātou. Ne a tala no mai lunga le whai le le. Tala no mai wha tangata e tausia le. Le anganga, loua nganga, ma le anganga o le kalesia. Pei o le whailelo na tausila na tama. Hallelujah, praise God, hallelujah. Sa whapea lava lo mātou ma ele ngā I le alofa I a te outou. Ma ele ngā. O le nauna utai. O le whai mea le lei. O le whaasoa lima le lei. Hallelujah, o le pulu nau. Ina ia tupu lo loto, tupu le loto le tangata e whalongo longo I le fionga le atu. Praise God. Hallelujah. Na matou manao I le fia vatu I a te outou. E le na o le tala le lei I le atu a o matou lava ola fo. E le na o le avatu o le tala le lei a te. A I outou le o matou wala pe oti. Pe ola o le atulanga o ia te imato. Ia utova ai mai le pulu nau o le loto ina ia ola loa nganga. O le atulanga o ia te ia fai. Hallelujah mamalo si anga ia te o ela utilo malau va ai mai. I le ngāru wenga le atua a o ngā lulue.
Tesalonia. Haleluia. Ele ngata o le talaina o le upu o le atua. Ai mātou te le imanu manu i o mātou wola. O le ale mea o iai o ai lawar tangata e whaaleanga mai. Ai mātou te talitonu o le atua lea mātou te au auna iai. O le atua lea tātou te au auna iai. Na te tausia oe. Na te leo leo ina oe. Na te whawhanga ia te oe. Hallelujah. Yala ese o ia sauni. Hallelujah. E whape nā le whatinonga o le meta o le alofa. Mai a wā. Nā alofa ina outou e i mātou. Noa leile vai lo le leifo il whale tonu aia. Na tupu le alofa pe awai atu. Hallelujah. Ina ia tafe le whaolotanga le atua. A wale au soe wa outou manatua la mātou ngā ruenga mafa. Wa outou manatua la mātou ngā ruenga mafa maletinga. A wasa mātou ngā rue ai le pō male au. Ina ne I mafatia so outou. A o mātou tala I atu I ate outou le tala le lei ale atua. Ngā ruenga ale atua sa mātou mafau fau pō male au awane I outou mafatia. Ai outou I loa le lei le winga o le atua maleanga le se mana I os tangata ai si tiro le kalesia a tatou te le fia ai atu I tangata la e vai tatou te le fatatalia ni me ai mai tangata la tatou te le tipendi sta a tatou te whalangolango I suafa manu malo le o tatou te whawhangaina e pe o le tala paulo o le matua e ave me ai mal whanau, ele amai ele whanau ni mea ai ma matua whio, ka mai ki amai e lai, ele ilo e ta mai ti whaini me ai. A ole matua na te tapena ina me ai, a o ola ele aso whamanu yanga le atua, ma le aso, haleluia, e ta tala I ele atua lo na langi lunga o lana whanau. E tato whaia lo le upo e whai le fine, o aise wana maua le avale le. O le avale lei o ise wana maua. E sili lo na tau I penina. Whamai o maila na tane. E vivi I mai malana whanau e whaaftai I ate ia. Lan meu whaaftai ai. Ona o ngā luenga ma mea umasa e whatino I mea e whaapena le ngā luenga le atu. Whaaftai mai ma vivi Ile ina ia vi ia I tato. Aelanga le pokala mea le atu. Le itono alantuspa ia. E whai a ele atua I ate I tātou. Le whina ngalo, ma le oli. Hallelujah. Tātou whai asa mea fia ma ia ile atua I ate I tātou. Ianga le leima ia ile atua. Alu tātou loa. Hallelujah. Ngalo e ngā le atua. Leu talo no le apostol. Praise God. A wale au soe wa utou manatua la mātou ngā ruenga ma mafa maleti ngā. A wasa mātou ngā rue ai le pō male au. Ina ne I mafatia so outou. A mātou tā la I atu I ate outou le tala le leia le atua. Tā la inu ese. Ngā rue inu ese. Tā pena I le atua ngā ruenga ma mea umo le mafau pō male au. Au. La leo e ngā rue whaifale I e wa lato mata whai o ilia. La leo e whaifale I. Su e mai ei se tupe a. O ile a inga e mana o mia le whale o lato e whatinoa. Mai le tupe o mai ele o lato whai ei a lato mea ai. Whai ei le whale no no fuai. Teu ai mea uma whisui ai ei a lato te unga mo lato lava. Hallelujah. I mea whai le au a o le pō, ia o wha ngā solo le upua le atu. Ai pule a lato le lato ngā luenga wafa o lato ui o le unga. O lato o unga svai le lei o le atua. E o le au waenga ia. E o ma ngā luenga lato te iloa. O ngā luenga ia e whisoa soani mai le atua ma wha a o ainai le mea o ngā lulue ai. Alu le whi au le atua le pō. O le au. O whai ngā ruenga.
A fai fo ia loto lato mai pule a lato wa ia ole ona. O lato o leaders o tai o le lato polo kalam. Amana o e whaingalu enga a tole upo le atua le au. Mea ia. Ai lo fo le aus, whai ise ngā luenga. Ta o Filipo kalame pule a lato le teimi manava ma le teimi ihoe. Tupu pero lato malosia walo ia ile ngango le atua ngalu lue fatasi ma ilato a o ia i te saloni. Ia le li. Pape na fo ngā luenga le atua ia te utapena ele atua se ngā luenga o oe lava le boss. A loto a le fale a loto faile mea hallelujah o me fale le yo nga luenga le atua. Ia le li. Te aloa oilo mo manga. Lo tu ngafa. Ti le fa pela e alua ia ile aso atoa. Le ia ise me te sau e toef. Hallelujah, tilo ia ile fionga pa ia le atua au wafo i nisi taimi. Hallelujah, maua lo taimi te sau a oia, o taimi te alua i te alu, o taimi te sau i sau. Ese mai tangata le alu whainga luenga, e pule le whainga luenga. Ele whaina e alu ese whapea. E au oe pe a boss oe. Ele ngata na whaifale i a Paulo. Ai lofo e Paulo la ue lato uno fuanga o le leifale i. Nga lue le au, nga lue le po. Ai a whaieini me mo mea le apostolo a waro lato mo i lato. Ia e whao ngā le au e whaise ngā lue o mausi tupe. Hallelujah, o le poa ena pe o le afiafi po le ala pa le taimi. E umai ngā pe whapea tu Paulo la ufai ngā luenga. Ma ngai kako luenga kako amaka le valu iwa se furu wala pale. Ka unga ka hangi e sukasi ukako fo i mai. Fo i mai tae ele ta pena fo i ai tumu mai fo i male. Male a onga tuspa ia tumu mai matangata. Wa le taimi o le nau o tangata. Ia le. Fai upas furu. Hallelujah. Te whalongo ele fai puiva. Praise God. A wasa mato ngā lue le pō male ao. Ina ne ima fatia so outou. A o mato ta la i atu i ate outou le tala le lei ale atua. Se fulu. Wailoa e outou atoa wailoa e outou atoa male atua. Sa mato wa mio atua. Ma mio tonu. No male le mata uleanga ina i o ngā luenga e kako ki whakingo inga. Me ia tātou te whai. Ma vai e whapasino tangata. E tiu mo i tangata. Lātou te le mo se sepo se me ta uleanga ina hai. Whapea ratu ngā luenga le tu ala le moe a. La le moe a moe alia le se whale e whai ele ngā luenga le tu. La le moe. Hallelujah. Ie tātou te le ilo se mea e tātou o mai tātou mo moe me tātou nofo. Tātou te whai taule upo le atua ia tele, ia nofo le awhionga le atua i tonu ia te i tātou ia tele lava. Ona tātou wa aile i whaamanuianga le atua so se me te savali ai, e mumu sai le upo le atua langa lai te iloa ma saule nganga pa ia au maile me ftau i le ataimi, ma le ataimi, tātou te ngaru e vi ia leri. Hallelujah, hallelujah. Maami o tonu malele mata ulenga ina o mato i ate outou o e whato atua. Wa matanga na ngai o i maile upo ale atua, le tilo tangata. Wai wasutas. Pei ona mato, pei ona outou iloa, sa mato i ai ate outou taitasi, pei ole ta mai lana lava whanau. Na mato wapo i ate outou. O wha ma whanawhanato fo i ate outou mata utino atu. Ina ia outou sāwa mari e tatau, ia tatau i le atua. O lena wala awina outou i lona malo, malona mamau. Tātou wala au le malo le atua. E lena mātou whaifia au le mātou chatu. A o i tātou uma tātou whalongolongo i le upo le atua. Le upo le wala awina i tātou i le malo le atua. Ina i o tātou usta i mo tātou whalongo. Ma ia o tātou wawa i atu i le atua e le au no. Ia le li ni tai au. Hallelujah.
Whaamanu ia ngā lea tua. Whai bwesi mo tolu, o le mea lea mātou te whaaftai ai i lea tua i lea unua. A wana talia e outou lea fio ngā lea tua na outou whaalongo mai ai ia te i mātou. Ua le talia e outou o le upua tangata. Ai peitai o le upua lea tua. Mātou te whaaftai i lea tua. O steimi ai whael ngānu, wenga tātou te whaaftai i lea tua. Ona o le awa noa wa tatala e lea tua i loto tangata. E le mwhai tātou tala ia loto tangata. E tātou te whaaftai i lea tua ona upu e aluma le afi, aluma le mana. Mua i le o tau ta vale. Haleluia mga luenga whasala veia le lolangi. Ai matala mai whaai to toa o lato loto manganga. E whaamanuia ma vi ia il suafa manu ma lo le atua. Haleluia. O matuanga lue foi lea i to tonu ia te auto o e whaatotoa. A wale au soe. Haleluia. A wale au soe na matou wha o hao i e... A wale au soe na auto wha o hao i e karesia le atua o iutaia. O loo ia ke riso Yesu a wa o auto foi na tinga ina auto ia lava mea i tangata. O lo auto lava no whapei o na tinga ina o i lato foi i iutaia. Aleluia. Ia whape na ale whati taimi o ngā lue ngā lea tua lewa mai le apostolo tangata i iutaia ma le tala ingo le tala lelei. Ia whape na ia le tūlanga e tinga ina. Tinga ina ona ole. Tau mawhai mai o tangata i utai e tele o teimi e fuli ya ele upua le atua. Aisea, hallelujah. E mana o i utai e avel tala le leia le atua. E mua e wha i utai a peritome talia le saapati o mea uma wha i utai. E tauna e whai atua i utai. E whata e liwa e talia ke riso le ai. E leo le wha alotanga nā lea. O tua i utaia ma winga o tala inga i utaia ma le lotu i utaia. Whainga tā, sila fia i ke riso. Po wale talia i Yesu ma le loto wha maulalo. Whatali tali i le fio mai o le anganga pa ia e tatala i ate oe ma oa o oe yala ese. Ina ia e ma losi ai pia e le au novi i le li. Fumo le ono. Ona ua vavao mai ima a sulima o e na fasioti at ileli. Whape ona tinga ina o ilato fo ia iuta ia o e na fasioti ileli. O Yesu lava a toa ma perfeta na fasawa mai fo ilato ia imato e le fia ia ile tua o fai fo i tangata uma. Hallelujah, ma o lato fili. Uma lava mo lato fili. Ia. Leo whaamatala mai e Paulo me le whai ele au iutai. E ino ia ile atua. Ile mese se la lato te whaia. Hallelujah. Praise God. Te wafonga mai iai. Hallelujah. Whapeon tinga ina o ilato foi ia iutaia. Hallelujah, o tangata whasalawina mai o le nuu le atua. Tinga ina o no tū maanga iutaia. O e na whasioti i leli, na whasioti i iutaia leli i o lato langona ma manatu ma la lato walanga. Hallelujah. O Yesu lava, a toa ma perfeta na whasawa, le teime o perfeta ma le unga perfeta na whasawa i o lato utamaa. O lato utamana anga le anga i perfeta. Atala no atu ele perfeta ili mele lei ma le mea sao. E tau mo whai a lato we sui. E tau mo whai lato we reject. E le fia ia ile tua. Wa whai fo i tangata umalava mo lato fili. Ioe. Whape naana le fia ia ile tua ia te ilato. A wa whai i tangata mo lato fili ono le whalongo. Mai le mana o mia le tūma le angala o mai uta ia. Ona ua vavao mai ia i mātou. Aua mātou te tautalatu inu ese.
ina ia whaola ina i lato. Ole wai le anga le winga leo tangata i uta ia male. Mai le alu o le tala le leima le alu o whaamani anga wa o le atua le wheta lai mea uma tātou te iai. Papena i tātou. Ele o le tala no o le atua le whao ngā oe. E te tala noa i le upo le atua i le ataimi ma le itu aso ma le itu la. E tala watu lau sunga le whawhengainga lau sunga sivi vi ele li ma lo le soifua. Ia, ma le ifo mai ai whangunga le lei. Hallelujah, anga le lei le atua ma maua le. Manui a mai le atua. Le tatou whalongo e. Praise God. Ona ua vavao mai ia i mātou. Aua mātou te tau tala atu inu ese. Ina ia whaolaina i latou. Ua whatonga ai e i latou e lea unoa. Ua whaatoa ai e i latou wa latou. Ua whaatoa e i latou e lea unoa a latou wangasala. Ua o ia te i latou le toa sā e wha umati ai. Ele mana onu ese ele mana o ia iuta ia e wha ola ina se stangata na o latou wa. Mai ana o latou wa le atua. Ne ie wha i upurea. Ona ua vavao mai ia i mātou. Aua mātou te tau tala atu inu ese. Ina ia wha ola ina i latou. Ole mu le wha ola ina. O kala ia wha ia ka le wha ola ina. Mor tangata sa ili lava ia na o ia. Ole whaitau anu ese na o latou le atua. Ole whaitau ayuta ia na o i latou le atua. Ele mana o sa watu. Fui le o tatou anga ia tua i le itu ma le itu whaitatou ma au na le atua. Ina i o tatou lor tatou wala au ina o le wala au ina mai le atua. Ina ia fia mai le atua i le ataimi ma le ataimi. Hallelujah. Praise God. Ia lea. Ua o ia te ila tau le toa sā e wha umati ai. I te le e o ti a lātou i o lātou winga. E anga le toa sā o le atua i lunga o tangata umala. A mata i le ainga o le wha tua tua. Le wha masinonga le atua. E le a mata i tangata ese. A mata i a te au le tala. A mata i a te i ta ua fola. Ia tutusa ta folanga. Male o langa olo o e soifua ma o wolai. Aene i o fola atu kwa ma mao a ma le mea le o te olai. Mo le ola ai u. Mo le ola le alofa se uso po stoa fine. Hallelujah. Di ia le li. Poi pule su mo le fitu. Oi mato foi le au soi. O loo te eseina ma o tōu ini nai aso ititi. I le tino ai le o le loto. Wa atili ai ona mātou tau mo whaia. Male na unau tele ona ia tātou whailoa e ma o tōu. Tusa o le tusi le tusi mai le i ele upulea. Le mea le tusi ai ua vala ia te Salonia ma le apostolo. Ale ufa mano se tu ele apostolo. Hallelujah. Matou te eseina ini aso a. O lo te eseina ma o tōu ini na i aso i titi. I le tino e mau ki o ese le kingo le kou ke kilo ma le kingo lea. A o matou loto i au tōu malama ma i au tōu le vape na o tātou loto i le kalesia le atu. Fia se mea ngā i o i eite i lo le alofa. Fatino ino ngā ruenga. Hallelujah. Hau forte mi te alu sei ai te loa e lo tu ua le ngā ruenga le atua ili se tangata e iai se whaamalosi. Mai iai se naunautai. Mai iai se alofa i le atua. Ele mo so fi le mu. Nanga o lau mea. O au mea tō tino la. Ale la whaaleanga le tangata. Ai anu ese malouta tonu la iel tangata e tā ina le whairi. Ia iel tangata e tā la au o iloa tā la au peo oe. Se mele te oli aloa ese ala iel tangata. Ai anu ese fo i ele ai se isi na te fola ina le tala le leia le atua.
Ale wa alu a tambu fai e faine mele te tau alu i lo wa inga ma po sau malanga. E te alu i ala se ilo e matu ale ai mastangata. O ai le fa nganga o le kalesia. O ai le tu o ai le kalesia. A olo walu ese, hallelujah. Ba vien fa manu yanga il tangata la no fo mai ai. Hallelujah. A fa manu yanga fo ia le atua. Ele o alu ese malunga o le kalesia. Langa la esi la fia le atua. Che alu malou tanton. Che alu ese malou mautinoa. O la ua i il tangata. Hallelujah. Fa o ngā e le anganga pa ia e alofa i le kalesia. Via le atua. O lea na mātou fia o atu. Ai ia te auto wa ulava o Paulo. Watu lasi mātu lua ma ua faa. Lave mai satani ia te imato. Hallelujah. Praise God. Praise God. O lea na mātou fia o atu. Ai ia te auto. Wa ulava o Paulo. Wa atu lasi mātu lua. O faa lave mai satani ia te imato. Ele kai me faa lave el fili ya ke o ile au. Tele mea tau mo fai ai. Aya. O le atua o tatou manu malo. Se tatou faa longa vai muni le suluiva. A wasea ea so mātou faa moe. Ma se fia. Ma se pale mita ai luma o lo tatou wali o Yesu Keriso i lona fio mai. Ele o outou ea. A wa o outou lama o lo mātou vi inga ma lo mātou ori. E banga ia. O lo fia le o le kalesia ma mea umor tatou pale lea. O lo tatou pale lea tatou Jesu ina i lea taimi ma lea taimi. Hallelujah. Sisila mai le li. Lave mai satani me o matato te fai. Aya. Fai me saka ni la su ia kuale pale a. Ele give up. Hallelujah. Praise God. Le fa pe wasa e so mato fa moe ma le fia. Ma le pale mita i luma o tato wali o Yesu Keriso i lona fio mai. Fio mai Yesu o le tatia mai lo pare o nganga na fa o laina. Wa fa manuia ma ia ile atua. Ono se upu na mawhai. Ona luai atu i lo ngutu mo tato ngutu. Hallelujah. Ina ia faola ma ia tala. Ina ila ato o e fa longo. Vi ia leri. Praise God. E leo outou ea. Neu fumale apostol. E leo outou ea. O lo pale outou. Hallelujah. A wa o outou lava o lo matou vi inga. Ma lo matou ori. Awa nei vi ia oe o la ngutu. A ia vi ia oe le tangata ese. Tala nā tu sia whata otu. Vi ia oe le tangata ese. Vi i mai angelu le langi o i angelu langi le mata mai tātou tala inga. Le mata mai tātou porkala me whai ma tātou e kalesia. Uma tātou wala au atu i le atua. O i tātou te wala au i le atua. E o i angelu le wala au sesi i le atua. Na o le atua ai whaatonu mai le angelu na saule le angelu. A mai le whiau. A ele wala no wala angelu. Tama o leo ke fia alu o le kalesia fiwe. Fia. Le si mi va pena. Ai fia mata ma ia tātou. Tātou tama le langi ala ia Yesu Keriso. Fesoa soani mai i le kalesia. Wapa e whalo mai kau kalatu tama i le ama. O i tātou o le whanau o filifilia. Tātou maua le leinga e ala i le totopa ia o Yesu Keriso. Whiau lea le atua. Hallelujah o lo wapa. Ai le ngaruenga le atua mafu. Ta upu e tolu pe ta upu e lua e pe on tala noa to el tusi a Tesalonia. O le tusi na tusi mai e Paulo i totonu e Efeso po totonu Korinito. Ina ia avato e to e whaamalosi ai ila to urua i tusi ale o le whenga fau malanga a Paulo. Tusi na abe Tesalonia. A o tu tele o tusi a Paulo na tusi mai tonu o le whalpuipui. A tusi lea na tusi mai e Efeso.
pena fo tusi mai Efeso tusi mai Korinto wo Korinto ia le ua tusi ai le tusi le ia ngale le mai le tua ile nei tu fa tato fa malo sia i pea nei vai temi wala tusi telefoni na sia e lunga lo wa mal to wa inga o a mai lo matua o a mai e o lua malfana i ia le ali tala noa il telefoni o lau tala inga nai fai te whamanu i atu le atua i tata wa inga ia ile o a marita mao a inga mare faula i o lona angale lei fa a ta mao a inga i lo loto mo tato loto to ma whamanu i alo a inga le nei tai au la e o ile vi inga pala e o ile vi inga mato ai mawhainu i le nei tai au. Hallelujah. Oi mato lava le li o tanga sala. Ai whaaftai le whaola tanga o e saunia. Mo i mato le li i. Ma mato whanau. Lou a inga ma futa le a inga lotu. Pa fo i le vi inga i ate oi ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Angaya tato pokalame le tau le itula es fulmalelua. Ai mainu e mamao le ala. Ona o Yesu. Amen. Amen.